Untuk mendukung channel ini, silakan tekan tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Bagi yang sudah subscribe, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ado yang salah atas keputusannyo. Awak diaja lalu, dilatih lalu untuk bisa menerima gitu. Sedikit sekali. Ya, ado urang nan buek takah Buya Angku Saliah, ado lah nan buek takah Buya awak. Kalau Buya awak dibuek lah, ka bisa mandirikan pondok takah iko, bisa maanun umat. Angku Saliah ado lah lah, ya. Ha, tapi ado lo tulun tu, ya. Tulun makom yang dia bilang tanah ni. Iya, makom. Itu kesukaannyo cak lain tu. Oh, mangaji di surau-surau tingga. Mungkin dulu, mungkin mangadu dulu surau kinyo kan, wah, awak sajak dibuek, wah, ndak barkalimek, lah mati ah, cek. Inyo cok singgah. Ado surau-surau tingga, ah, awak bisuak ingin ah, cek. Mangaji sinan agak saketek, sumbayang, itu bisuak dicari dulu tampek yang anu lai. Jadi, jan ado tempat-tempat yang sedianya untuk dibuek untuk beribadah kepada Allah Taala, kironyo tertinggalkan. Salah apo, salah pengurusnyo, apo salah aponyo, ndak jauh. Jadinyo bersahabat jo anu, batinnyo tu bisa ngomong jo makhluk-makhluk yang terabaikan tu. Bisa ngomong jo anu, jo alam sekitarnyo. Nah, jadi ado kayak bisikan-bisikan kan. Aktif. Nah, tolonglah kami, kami lah lamo ndak anu, kan. Seolah surau tu bisa ngecek. Nah, jadi banyak para wali, para wali tu, itu lah anu. Kalau awak-awak yang ngaji takah ko, dibuek takah tu, habis santri, Pak. Kama Buya, Buya sadang, oh, bilo ngaji mulai. Jadi, jan anu lah, Pak. Berarti ketiko awak dibuek Allah Taala takah ko, pokoknyo jan maksiat tu lah. Berarti ndak mungkin lah iko posisi yang anu, tak apa. Nah, jikok dulu urang beko ndak mau ngaji lah, tapi takah Buya Angku Saliah lah, ya, kan. Mungkin lah itu lo yang terbaik tu, kan. Ya, sia lah mangameh nan lain beko. Lai kinyo tu sarahan se lai. Awak mangameh nan lah tibo ko, hanyo mungkin mangameh nan indak tahu urang lain. Ha. Komeh. Kalau yang kosan dia tu lah majzub dari kecil. Dia lah majzub dari kecil. Awak salik, nah, salik. Awak untuang salik, indak lo salik kalau semoga salik. Amin. Ha, semoga salik lah tu. Kalau kecil salik ko, salah lah awak, ya. Kedai awak mungkin ado yang salik. Entah, barangkali ado yang majzub kan, tapi ndak tahu kan. Salik. Salik ko urang berproses. Dapek kaji aman, dapek kaji aman, dapek kaji aman. Berupaya untuk anu, untuk jauh dari maksiat. Kok kanai maksiat capek baliak lah, itu salik tu. Pada giliran nanti bisa aja jadi majzub. Nah, tonton. Di majzub lah kalian. Kalau di Al-Quran ni, Buya. Nah. Allahu yajtabi ilaihi may yasha, wa yahdi ilaihi may yunib. Kalau penjelasan dek apo? Syahrawardi, Awaridul Ma'arif. Nah, bagian ko ado duo jenis urang. Yang pertamo, Allah yajtabi ilaih may yasha. Ado orang yang Allah yajtabi, Allah yang nariknyo. Ado yahdi ilaihi, Allah memberikan hidayah untuk inyo jadi salik untuk kepada Allah. May yunib, dengan berinabah. Kembali. Ya. Ibadah. Yang ketiga, misalnya ko yang pertamo jenisnyo ko ya. Yang awak yang barusaho untuk sampai ka situ. Yang kaduo. Surek, apa tadi surek tu? Syura. Syura ayat 13. Syura 13. Syura 13. Tapi jan sampai nan katigo, ya. Ndak ado ayatnyo. Allah yajtabi ilaihi may yasha, wa yahdi ilaihi may yunib. Jadi majzub indak, baibadah anu lo, ah. Kalau, yo, mungkin awak nan kaduo tadi, ujuang ayat tadi tu, nyo nan kadi, ah. Supaya awak kan kadang-kadang timbul tenggelamnyo. Ah, kadang-kadang timbul tenggelamnyo. Mano jaleh kini kan. Tapi duo-duonyo samo-samo pilihan Tuhan. Ya. Ketika awak mamiliah. Tereliminasi. Awak mamiliah. Ya, kalau itu, ndak ado lah kalau tigo maksiat yang lain. Ndak jalan ka Tuhan tu, ndak tetap Allah alam lah tu, mundur gitu. Nah, ndak jalan tu, tu mundur. Pokoknyo jalan awak ka Tuhan ko ditunjukkan, oh, sasaran yang ka awak capai. Walaupun untuk menempuh sasaran tu ado kadang-kadang anunyo, jatuh bangunnyo. Yang penting dulu, kan kaji tinggi tu. Kaji tinggi ko awak mau sampai tak? Iyo, kaji tinggi ko yang perlu awak jalan, awak cari. Pakaro beko sampai tu urusan lain. Nah, yang penting ko awak tahu bahwasonyo awak kalau ka Padang Panjang, beko dari Tanjuang Aua arahnyo ka kiri situ. Nah, tu yang perlu lo. Oh, apo ko awak tibo Parik Malintang baru, masih jauah, ndak, tu urusan lain. Nah, tibo di Kayu Tanam, Kayu Tanam ko, anu, urusan lain, tibo di Mancu, tu urusan lain. Nan pokoknyo jan ka Padang. Ndak mau tibo. Jan ka Padang. Pulang belakang. Tibo yo, tibo yo. Tibo yo, ya. Tak boleh masih karak. Hanyo sabananyo, yo amuah-amuah tu, Mak, atau sayang kecil tu. Oh, jangan katakan apa, kemaksiatan itu tidak bisa mendekatkan gitu. Sebenarnya kemaksiatan tu tidak, anu tu, tidak tertutup kemungkinannya lebih dekat kepada Allah Taala. Sebenarnya dibandingkan daripada orang taat yang mempunyai seribu kesombongan. Jadi yang jauh tu orang taat yang sombong tadi. Sementara orang yang maksiat, yang berusaha untuk mengetuk pintu Tuhan itu lebih dihargai Tuhan. Ada atau apa kata tasawufnya tu? Ada tasawuf. Dzambun aurasa istihqaran. Khairun. Maksiat atau maksiat yang mewariskan yang bisa membuat dekat kepada Tuhan, itu lebih dicintai daripada taat yang menimbulkan istikbar, kesombongan, istikbar. Jadi jangan dulu, Wak, ibadah awak banyak, tapi membuat awak sombong, mundur malah jadi. Jadi inti daripada tu, anu tadi tu, istikbar ko atau zul, zul ya, zullan ya. Istiqarun wa zullan, wa zullatan. Zullan, zul ya. Jadi ibadah tu kan, nampaknyo ibadah tu mambawa ka istikbar atau mambawa kapado zul. Nah, ibadah ko anu ko prosesnyo tu. Tapi kalau ado ndak ibadah tu, tapi ado maksiat dulu, mambawa kapado istikbar, itu lebih bagus. Karena poinnya kan ambil poin terakhir. Istikbar atau zul. Jalan tibo lu, aku nak sampai. Tibo tu nak sampai. Salah jalan. Cuma tampek eko je. Oh, nak ingkin tu je. Anggo. Arok nak tahu, urang nak makan baca dah, ada. Dah sampai luar lah. Nah, jadi itu ya. Jadi, nubin awak memang lah ado jatah awak ya. Cuma awak gini, jan sampai ndak ado yang duo tu ah. Kok jadi urang Abu Saleh ndak, jadi urang-urang nan mangkaji se lah tu. Ya, mangkaji se awak tu. Oh, Buya Musolih lah dibaka urang nak. Ah, atau foto, eh. Woi. Gambar, eh. Syirik. Syirik. Hebat, hebat urang anu tu, anu, saking apo tu. Ado ayat anu. Ayat Al-Quran ko yang wak takutinyo yang banyak kanai urang-urang ungku-ungku, ulama-ulama kebanyakan ustaz-ustaz. Ado suatu perasaan yang diberikan ka dalam hatinyo tu, nyo maraso mereka, apo, mereka menyangka amalan baik, sebenarnyo mereka dalam keadaan lantang. Nyo Wa yahsabuna annahum muhtadun. Ah, iyo. Nyo manyangko lah, iko lah perjuangan untuknyo kan. Padahal sebenarnya itu yang bermula daripada bisikan syaitan. Hanya dia motivasi untuk memurnikan anu akidah. Kejadiannya itu kan ahmak. Iya. Kalau di dalam ayat walad. Wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a tu. Ah, iyo, iyo. Nyangko apo? Allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Padahal mereka sesat, ya, tu. Ya. Usaha mereka tu sesat. Ya. Tapi sangko. Ah, itu tu yang takuikan. Allazina dhalla sa'yuhum. Wah, cubo ungku jo ko. Kok tahu na preman ngecek-cek kan, mungkin sajo berpikir. Tapi nyo maraso dek lah. Atau? Kafi. Nyo tu maraso lah mantap imannyo. Dalam aja walak itu, nyo manyangko nan payah dinyo tu payah lah tu urang kecek. Jadi kan sangko dalam pangananyo sirik tu kecek urang dulu sirik tu pangana urang tu. Jadi dinyo payah, urang payah lo, jadi nyo murah, dinyo murah itu pangana. Ndak tantu nyo kan kadang payah dinyo ko urang murah. Iya, iya. Salah dinyo kadang urang batua. Ya, artinyo, itulah. Iyo, bentuk kalau urang seperti itu tu kan kaji tasawuf kan ndak ado nyo. Adab, nah. Urang pada umumnyo, urang-urang yang lebih terdorong tu adabnyo kan. Entah lah ngaji adab, entah indak, ndak tahu. Apo ngaji sufinyo ado ndak tu. Jadi awak urang surau ko kelebihan awak adab ko. Nah, jadi adab awak mencap lah tu, lah tu. Kalau memang ado yang ndak, sesuatu yang ndak terbendung dalam badannyo, caronyo ndak urang. Bacarito sajo di dalam tu, ambo ado punyo kasus seperti iko, ya. Semoga teman-teman yang lain atau dunsanak-dunsanak ambo yang memiliki foto takah ko agak berhati-hati, jangan sampai salah niat. Sampai ado kasusnyo urang yang dapek panyakik gara-gara salah niatnyo seperti itu. Jadi, pesan sampai tanpa merusak persahabatan. Itu sebenarnya yang bagus kan itu. Rambuik ndak putuih, tapuang ndak taserak. Tapuang ndak taserak. Ai, ko rambuik lah putuih, tapuang lah tabaliak. Jadi, yang sebenarnya yang dikajanyo apo? Yang dikajanyo ko mambunuah apo ko? Ulah. Oh, anu urang ko apo ko? Karakter atau jiwa urang, agamo urang, apo nan dibunuahnyo? Ah, pesan yang nyo beri sampaikan tu apo? Kalau pesan ingin menyelamatkan anu, menyelamatkan akidah urang, apo ko seluruh urang seperti itu? Kan tantu betul lai. Lebih baik ambo dapek kasus takah ko, agar itu tadi, agar yang punyo takah ko tolong diperbaiki. Jadi nanti ni rusak ndak ado, ni sangajo perbaiki dapek. Nah, itu nah, baru mantap. Itu mau dipangan yang tidak di tasawuf takah itu, itu pangan. Takah tu bisa dia. Nah, itu. Sehingga sakik-sakik urang diuruiknyo, tapi malah tambah parah. Sajak sudah diuruik itu ndak pandai lai jalan lai. Urang-urang ndak bajalan diuruik, bisa baransua jalan. Iko urang nan lah pandai bajalan diuruik, eh? Lumpuah. Lumpuah diuruik. Itu keuntungan awak, lai ngaji tasawuf awak tu untung. Awak bapikir untuk mambuek urang menyalah-nyalahkan urang tu, sangat-sangat berpikir. Apolagi ko kasusnyo ko, ko iman tak iman ko. Kalau sirik tak sirik tu kan beda itu lai. Lah tajam anu itu. Itu barangkali mudo dulu baru nak tu nak. Dulu selama awak tu ngaji gitu nak. Al-Fatihah lah. Yang penting alun sadar. Sol fi. Di sol. Sol. Minta. Sol. Sol. Padahal. Kira ya, agak anu, agak preman. Anu hikmah tadi anu ya. Nah, mana lagi? Rubba maksiatin aurasat zillan wa inkisaran. Kalau di yang lain, rubba maksiatin aurasat zillan wa iftiqaran. Khairun min ta'atin. Aurasat. Aurasat istikbar. Izzan wa istikbaran. Rubba maksiatin ya. Rubba nya. Rubba maksiatin aurasat. Ya, ya. Zillan. Waftiqaran khairun min ta'atin. Kalau di ada istihqaran, merasa hina. Kalau di, ada duo di buek situ. Ada yang inkisaran, ada yang iftiqaran. Oh, gitu. Yang pernah awak ingat tu istihqaran. Istihqar. Ndak tahu siko je lah. Ndak, iko kan di luar. Khairun min, itu hikam. Hikam. Ya. Ya dah, siko tu. Khairun. Kita apa? Insyaallah banyak. Wah, ya. Bah.